Salatullah salamullah ala taha Rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah, ala yasin habibillah. Suara anda sama-sama. Salatullah salamullah ala taha Rasulillah. Lagi injak ke depan sama-sama. Salamullah ala yasin habib. Lepaskan suara anda, kalahkan suara hujan. Yasin habibillah. Salatullah salamullah ala taha Rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah, ala yasin habibillah. Duhai ayah, duhai ibu, ajarkanlah anak-anakmu bersalawat pada nabimu. Hidupnya kan berkah selalu, hidupnya kan berkah selalu. Jika anakmu bersalawat, namanya disebut malaikat. Saat namanya diangkat, orang tuanya Nabi ingat. Orang tuanya Nabi ingat. Sama. Salatullah salamullah ala taha Rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah, ala yasin habibillah. Jadikan seluruh pahala salawatmu buat baginda, hadiah buat Nabi mulia, kan terampun seluruh dosa, kan terampun seluruh dosa. Jadikan seluruh pahala salawatmu buat baginda, hadiah buat Nabi tercinta, dipercukup apa dipinta, dipercukup apa dipinta. Salatullah salamullah ala taha Rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah, ala yasin habibillah. Jika salawat satu kali, Allah balas 10 kali. Allah yang balas. Bersalawat 10 kali, Allah membalas 100 kali. Berapa kali? Allah membalas 100 kali. Bersalawat 100 kali, Allah kan balas 1000 kali. Bersalawat 1000 kali, kulit dan bulu tak dijilat api, kulit dan bulu tak dijilat api. Salatullah salamullah ala taha Rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah, ala yasin habibillah, ala yasin habibillah, ala yasin habibillah, ala yasin habibillah. Sallu ala Sayyidina Muhammad.